Onor dase nizor koumor dórolloi kessú aijja mojlisor maze hotá hoibo buli aca gorí. Eddur maze dase añára mocuwara céc gorí félai, incállah. Báiyain, ar adá gonta ain dase onora funara giri thaim dibálla sai. Mister Abdul Nur sáb, falyatafaddal mashkura. Sóiyo báiyain, hás gorí eçé aijja bicí juwan party ókkol dahá zar mojlisot. Añár bafor boicá manúic, ibáttu honó fonná goríbar honó thaim nái. Tarforeyo nizor koumor zuban de tálla buli e hálotor maze Rohingya zuban ókkol academir maze admission loi, ibáye fonná fori certificate hásil gorí ehón Rohingya zubanor maze kedmot gorér. Etolla acá gorí de zedún báiyain ókkol mojlisor maze házir óiyo, onora óiti, onora anewala nosol zedún fuain asé, beggúnore nizor zuban ibár maze mehénnot goríbálla góror maze toufik diba, añár torfóttu onorare andase request gorí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala beca beci ehsan o karam. Allah tabarak wa taala añárare e mojlisor maze házir óibolla toufik diye. Allah taala hámica házir óibolla toufik douk. Asóle honíki honóggua maincé zodi ekkán mehénnot goré, Allah taala mehénnot zaya no goré. Zibá niki Maulana Hanif sáb, zibá mehénnot goijjé cúruttu ze, e Mokka Córif añárar góror maze to hámica táito, añár báiye loi asé, añár báiye Abdul Gofur nam, beca beci foóñitte añár báiye loi. Bidayatu he, talata zamaniyatu táito zamaniyatu. Alhamdulillah, tar mehénnot ore aijja fura duniyar maze asé, ibar mehénnot foóñisse. Tolla honíki honóki mehénnot goille, Allar zatottu naumidi goille, Allah din din to foóñsa, fura duniyar foóñsa, alhamdulillah. Yar age añárar dece sirf hotá zuban accíl de. Allah taala híbar mehénnotor zoriya e añárar zuban de aijja holomor agottú niyalar. Ze koumot asé zuban holomor agot mane no táke, koum asé buzí zagói. Alhamdulillah, añárar asé, añárar zuban holomor agottú niyalai, kagosor maze dóros. Allah taala yián beca beci fozol, Allah taala ke niyamot diye de. Allah tabarak wa taala wada goijjé, zare ze niyamot na diye, niyamot yián kodor no goille Allah taala hári loi fele. Añára zodi niyamot yián kodor goitto goille, añára baade añárar nosol duniyar maze zetodin asé, etodin jari táibo. Tobka tobka uçíbo de, nise gothibo de no, uçát táibo de. Ze honókko honókko manúic zodi monzilot kodom mara dóri gele, bout mikká monzilot ar fissá no óiye, bek no óiye. Yar hámica incállah yar maze istikamot tákile Allah taala bout age foóñsaibo, añára duniyat zaiyum goi, añárar mehénnotor samarat, asrat ín de asé, añára koum duniyar maze zetodin táki, etodin baki táibo. Arekkán dusra hotá, Allah tabarak wa taala añárare din diye, din Islam, inna dina indallahi Islam, beci mehbub. To fúañti fúañti añárattú asé, eklas hoóde yián asé, beci dorkar. Eklas or sáte ze ham goijjó, yián Allar nozor maze mokbul óibo de. Eklas sára honó ekkán ham asé mokbul no táke, eklas táa foribo. Zetodin añára ham yián goijjum, hetodin fán nizore nize asé tawazu goijjum, man tawadu lillahi rafa'ahu darajat. Tawazu. Añára beggúnor hádim boni ham goijjum. Hádim boni ham goijjum. Hádim boni ham goille Allah taala añárattú ham loibo. Ar de asé yián